Nyob zoo, nyob rau peb tsoom Hmoob thoob plaws nyob lub ntiaj teb nawb. Tam sim no kuj tsis muaj dab tsi yuav los hais thiab, kuv los hais me me, me ntsis txog hais tias tus tij laug Tsheej Muas thiab tus tij laug Lauj nkawd tshuaj ntug tuag, kuv kuj pab nkawd nyuaj siab kawg nkaus thiab chim siab npaum tawm tshaj plaws nawb. Yog li ntawd tus tij laug Lauj nws kuj yog ib tug neeg uas nyuam qhuav dim ntawm txoj kev los mus ua neeg zoo me ntsis xwb, tab sis tseem ntsib txoj kev zoo li no thiab tus tij laug Tsheej Muas los tib yam nkaus. Tus tij laug Tsheej Muas nws tau pab pab tij laug Lauj los sis ua rau nws liaj teb khib tshaj plaws thiab. Nws kuj muaj ntau yam ntau tsav ces ua rau nws thiaj khib thiab nws thiaj li muab nws tus tshuaj ntug tua na. Ces yog li ntawd lub sij hawm tam sim no ces kuv coj peb los mus saib los mus pom txog tus tij laug Tsheej Muas nws cov lus nws tau hais tawm saum Facebook yom, ces kuv coj peb los mus saib nkawd ob zaj video ua ke, thov caw peb tsoom saib saib nkawd li cas, thov caw peb tsoom phooj ywg na. Hais nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa saib nrog rau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua ntawm no na yom, thiab tshwj xeeb yog nyob zoo rau tij laug Yeeb Tsim. Hnub no kuv ua kwv ces kuv twb tsis pom qab hais li cas na yom. Hu xov tooj rau koj los koj tsis teb li ces kuv kuj tsis pom qab yuav hais ib lo lus li cas na tij na. Nyob ntawm koj xav, kuv kwv ces kuv hais tias os, tsis yog hais tias kuv yuav txhob txwm tua koj tshooj YouTube los yog tias yog kuv tua. Ib yam li kuv hais rau npawg Pov Lis qhia rau koj ntawd, vim koj tsis muaj tus access ntawd ces koj thiaj li ib yam li rho tsis tau nyiaj ces yuav tsum muab koj lub YouTube ntawd nrog kuv tus access rho nyiaj ntawd. Es kuv tus YouTube ntawd tuag lawm ces thiaj li rub wb ob lub YouTube me tuag tib si nrog na. Qhia rau koj tij paub li ntawd koj txhob chim chim rau kuv thiab txhob tu siab rau kuv thiab. Es kuv ua kwv kuv hu tuaj, kuv pom koj cov video koj quaj quaj kawg, kuv hlub koj heev, kuv hu tuaj nrog koj tham, kuv hu tuaj nrog koj sab laj los koj tsis kam teb kuv lawm, xyov koj xav cas rau kuv ua kwv lawm. Tu siab heev li tij. Nyob txij koj xav na mog, kuv ua kwv ces kuv tsis pom qab hais li cas. Kuv yeej tsis xav hais tias zoo li no. Yog kuv paub tias zoo li no ces cia tus access uas nyob ntawm koj li ntawd nws nyob nws, tab sis nyob li ntawd ces yeej rho tsis tau nyiaj li vim rau qhov tias tsis muaj koj npe nyob hauv. Nyuaj tshaj plaws tij. Es koj teb kuv na, koj teb kuv ua kwv muaj dab tsi los wb mam sib tham. Tej zaum ntshe koj nkag siab yuam kev tias yog kuv tshooj tuag lawm kuv txhob txwm muab koj tshooj tua thiab, tab tsis yog na. Ob kwv tij kuv hlub koj tshaj plaws na. Es koj tsum nkag siab txog kuv os. Ho txuas ntxiv no mus kuv yuav xa xov rau tus neeg lub siab lim hiam siab ntaim ntuj na, tus tau tua kuv tshooj YouTube na. Kuv qhia rau koj na tus phooj ywg na, koj los kuj yog Moob na, kuv yeej saib lub npe yog Moob na. Yog ib tug Nyab Laj ces yeej ua tsis tau tej npe Moob ntawd na. Kuv hais rau koj hais tias zoo koj siab tshaj plaws lawm na. Koj tua kuv ib tshooj xwb tuag tag nrho peb tshooj tib si ces koj ces zoo siab tshaj plaws tsis muaj dab tsi npaum na. Koj lub hom phiaj txo Moob ces yog li ko na. Kuv mas kuv ntxub cov tib neeg uas pom lwm tus ua tau es khib es yuav txov. Txawm yog tus cwj pwm zoo no, tus cwj pwm zoo no thiaj li ib cov niag txom nyem ntsuav nyob rau ntuj qub qab no xwb mas. Txaus koj siab kawg na. Koj pom kuv zaj laij tej zaum koj yuav zoo siab heev, koj yuav luag heev li na. Tab sis ua tsaug uas koj tseem qhia koj lub siab lim hiam rau kuv paub hais tias koj yog leej twg thiab yom. Kuv zoo siab hnub no kuv paub koj na. Kuv hais rau koj hais tias peb yog tib neeg nyob, yog mus khib lwm tus txov lwm tus li koj xwb ces tsis muaj nuj nqis dab tsi li tus ntsej muag. Peb yog Hmoob na, yog ib tug twg tuag na, yeej yog Hmoob tuaj txwv Hmoob tuaj kwv coj mus los xwb na. Ua cas tsis txhawb Hmoob ho tsuas pom txo Hmoob tas li xwb, cov ntsej muag siab lim hiam siab ntais ntuj. Nej saib tej Nyab Laj seb, lwm haiv neeg seb, luag tej YouTube loj li loj na, ob peb triệu, ob peb lab tus tib neeg, ob peb tim tus tib neeg soj ntsuam xwb na, saib xwb na. Twb tsis ua cas na. Ua cas Hmoob ib tug loj me ntsis no ces muab tua, ib tug loj me ntsis ces muab tua xwb. Cia pluag txhua txhua tus, pluag tag tag tus na. Cia pluag tag tus thiaj li zoo koj lub siab, thiaj zoo nej lub siab, nej cov ntsej muag siab lim hiam ntais ntuj tua YouTube no na. Nyob nyob koj tuag no ces koj mus hais Nyab Laj tuaj kwv koj coj mus faus xwb na, txhob hais Hmoob na. Ib tug neeg txov Hmoob li koj na, Hmoob txawm tus cwj pwm lim hiam tag npaum koj ib zaug no thiaj li mus nyob puv ntuj txom nyem tag npaum no mas. Chim siab tshaj plaws no cov phooj ywg. Xav tias tshooj loj ntawd tuag xwb, tseem rub kiag Yeeb Tsim tshooj tuag nrog, rub kiag kuv tshooj niam Tsheej Zoo tuag nrog thiab. Yeeb Tsim los tsis paub tsis, Yeeb Tsim tseem tu siab rau kuv thiab. Chim siab tshaj plaws na. Kav liam txawm li cas los tej zaum koj siab nqig ces kuv thov kom koj zoo xav thiab tus phooj ywg na. Thov kom koj zoo xav thiab koj tsis txhob niaj hnub muab lub siab khib rau lwm tus li ko na. Anh chả biết là bọn khốn nạn nào nhưng mà tên nó ở đây hết rồi. Bực lắm. Bây giờ Chim tshaj plaws ne tsoom phooj ywg. Kuv lub YouTube no na hais tias na, yeej tsis muaj ib yam dab tsi txhaum na, yeej tsis muaj ib yam dab tsi txhaum na. Tab sis cov tib neeg no lim hiam na khib kuv na, khib kuv tshaj plaws, xav tua kuv ces tua tsis tau, mus tua kuv tshooj YouTube na. Tsis pom qab hais li cas na cov phooj ywg, kav liam, cia Hmoob tus cwj pwm lim hiam no seb yuav mus txog thaum twg. Tus neeg no mas yog ib tug ua nom tswv na, ib tug ua nom tswv, nws tsis yog ib tug neeg dog dig na. Kuv chim tshaj plaws ne tsoom phooj ywg saib sawv daws na yog, tsis pom qab yuav hais li cas lawm, thaum uas tsis tau los no ces twb xav tau ntau ntau yuav los hais tab sis los sawv ntawm no ces ib ce npau taws heev ces twb hais tsis tau ib lo lus tim tseem ceeb los nej txhob xav li cas thiab. Nej cov phooj ywg nej ho mus sau ntawv rau Yeeb Tsim thiab na, hais Yeeb Tsim kom nws nkag siab thiab. Tsis yog hais tias kuv txhob txwm na, hais tias muaj ib co ces nej tsis nkag siab na, yog muaj ib co ntxub ntxub kuv ces tsis nkag siab ces hais tias kuv tseem tuav Yeeb Tsim tus YouTube, kuv twb tsis pub rau Yeeb Tsim thiab. Ib txhia hais li ntawd tab sis nej tsis nkag siab na cov phooj ywg na, kuv qhia rau nej na. Hnub no kuv yuav tawm los qhia qhov tseeb tseeb rau nej hais tias vim li cas tuag na. YouTube txoj cai no ces ib tug YouTube twg tuag lawm no ces lawv yuav muab taug mus seb muaj pes tsawg tus YouTube coj los sib koom siav nrog tus ntawd no ces lawv yeej muab tua tib si, muab kaw tib si na, tsis yog tias Yeeb Tsim tshooj YouTube muaj vim ua txhaum cai los tias tsis yog hais tias Yeeb Tsim ua txhaum dab tsi rau hauv na. Kuv qhia rau nej paub li ntawd, nej ho qhia rau Yeeb Tsim thiab kom Yeeb Tsim nkag siab thiab. Tsis yog tias kuv tshooj tuag kuv khib khib kuv, kuv yuav txhob txwm muab Yeeb Tsim tshooj tua thiab na. Paub twb tsis tseeb xyov puas yog li thiab cov phooj ywg. Kav liam, kuv ua YouTube ib zaug no kuv ua kuv lub tsev, kuv cov phauj thiab cov niam laus, cov niam xwb fwb pab kuv, khib lawv tshaj plaws na, khib lawv tshaj plaws li. Khib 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 tuaj muab kuv ua ntaub ntawv tag ces thiaj li muab kuv txov. Tus twg tau ua nom ces lim hiam li no xwb na cov phooj ywg. Tus cwj pwm lim hiam no mas cas yuav dhuav luaj, kuv mas kuv dhuav tshaj plaws lawm. Yog tias ya tau ces kuv ya kiag mus nyob lwm teb chaws, kuv tsis tas nyob teb chaws Nyab Laj lim lim hiam no li. Hmoob Nyab Laj lim hiam tshaj plaws, kuv hais ib lo lus tseeb kiag tsis ntshai tub qaug cov Hmoob Nyab Laj ib tug twg na. Tab sis yog tias yog leej twg ces raug leej twg xwb, tsis yog leej twg no ces zam txim pub kuv thiab na. Tab kuv yeej hais tseeb tseeb, Hmoob Nyab Laj yeej siab lim hiam os. Kuv pom Hmoob Nplog, Hmoob Thaib, Hmoob Meskas ua YouTube ib sim neej tsis tau tuag ib tshooj li na. Tab sis peb Hmoob Nyab Laj ces tshooj YouTube twg loj me ntsis ces tuag kiag lawm, tshooj YouTube twg loj me ntsis tuag kiag lawm. Raws kuv paub na, Thoob Ham twb tuag ib tshooj na, Pheej Hmoob Yaj tuag ib tshooj na. Tuag coob coob li lawm. Lub twg loj me ntsis ces tuag xwb, kuv tsis nkag siab lawm thiab tiag. Chim siab dhau cov phooj ywg, tsis xav hais ib lo lus kiag li lawm. Nej zam txim thiab rau kuv thiab na, kuv tsis muaj YouTube ces kuv xa tsis tau lus rau hauv YouTube ces kuv los xa lus rau saum Facebook no xwb. Yog nej tus twg xav tso kuv zaj video rau tom YouTube los kav tsij tso na, kom cov tib neeg lim lim hiam muab kuv tshooj YouTube ntawd pom, kom lawv xav dua ntawm lawv tus kheej na. Kom lawv xav dua ntawm lawv tus kheej xwb. Ntshe yuav txaus lawv siab, yuav ua rau lawv siab mas ntshe zoo siab tiag tiag li no na. Yuav txaus lub sij hawm tam sim no ces peb yuav rov qab mus saib rau tus tij laug Rhawv Lauj saib nws tus YouTube tuag nws nyuaj siab npaum li cas na, npaum li cas thiab nws quaj npaum li cas na. Ces peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua, peb sawv daws kuj pab hlub nkawd tshaj plaws li, tab sis ua tsis tau cas ces muaj neeg phem cov muab nkawd cov YouTube tua tuag tag ces ua rau nkawd kuj meem txom thiab ua rau nkawd npau taws tshaj plaws na. Lub sij hawm no ces peb yuav los saib rau tij laug Rhawv Lauj ib zaj video uas hais txog yog nws quaj thiab nws chim siab rau nws tus YouTube tuag nws chim siab na. Phooj ywg na, Yeeb Tsim mas chim siab tshaj plaws li los nej hlub ces nej hu tuaj txhawb nqa thiab pab ntuas Yeeb Tsim os. Yeeb Tsim ces nag hmo quaj ib hmo xwb os cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Nag hmo ces Yeeb Tsim twb hu ib lwm rau kuv thiab. Tag kis no los twb hu, kuv tsis tau khoom teb maiv xwb, kuv mam li teb maiv ces Yeeb Tsim yeej quaj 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 puag tom kev tuaj lawm cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Yeeb Tsim ces twb tsis pom qab mus ua ib yam dab tsi es tsuas tias mus niaj hnub nrog sawv daws mus thaij thaij YouTube es twb tau tau nyiaj YouTube lawm es lub neej twb kaj siab los tseem zoo no thiab ces sawv daws nej pab hlub Yeeb Tsim thiab os. Yeeb Tsim tsis paub ua neeg li no. Txhob chim Yeeb Tsim, txhob chim, muaj li cas los peb mam li ho. Tsheej Muas los Tsheej Muas chim kawg thiab, Tsheej Muas poj niam los nag hmo quaj ib hmo thiab ces tsis pom qab cas, txhob chim. Quaj ib hmo ces kuv hais koj tias quaj ib hmo ces yus txhawj ntsug tag thiab yus mob taub hau heev. Kav tsij twb tuaj txog peb lub zos Qub Toob no lawm ces tsis muaj koj yawm yij ces xav npaum li cas, yog koj yawm yij tuaj kuv xwb, tsis muaj tus twg tsis ntshai, ntshai tsis muaj txoj sia kom ntshai tuaj los xwb. Txhob chim, zaum no ces Yeeb Tsim tshooj YouTube ces pawv kiag saum ua YouTube lawm os. Es twb tsis pom li lawm, nej mus nrhiav yeej tsis pom li, Yeeb Tsim chim tshaj plaws li os. Nej pom qhov no ces nej pab ntuas Yeeb Tsim thiab na. Cas yog tias ho ua tsis tau lawm no los peb mam li ho ua ib tug tshiab rau koj. Tsheej Muas twb hu tuaj rau kuv, Tsheej Muas nyuaj siab kawg thiab, Tsheej Muas tias yog ua tsis tau lawm ces mam li ho ua ib tug tshiab los yog mam li ho yuav ib tug tshiab xwb, tsis pom qab ua cas lawm no. Tsis paub ua cas mas ho thov sawv daws sib txhawb sib txhawb rau koj tus YouTube no kuj yog ib tug YouTube loj loj thiab tau koj chim na. Kaum ntau txhiab leej neeg los txhawb nqa no es ho Ob peb hnub no ces tsis pom nag los ces tsis pom koj tus YouTube lawm ces nag tav su los. Thaum sawv ntxov ho ces tseem pom thiab yom, koj tseem. Thaum tav su txog 1 moos tsis nyob os. Cov phooj ywg, zaum no ces nej txawm mus nrhiav hauv YouTube los tsis pom Yeeb Tsim tu lawm. Tsis yog tuag lawm xwb os, zaum no ces pawv kiag lawm tsis pom ntsej pom muag li. Zoo nkaus ib tias yus ua neeg nyob na txoj sia tu nrho lawm es tsis pom lub ntsej lub muag li los Yeeb Tsim tu siab tshaj plaws li. Sawv daws pom ces sawv daws ho pab hlub Yeeb Tsim thiab. Yeeb Tsim mas chim siab tshaj plaws li lawm, twb tsis pom qab hais cas ib lo twg rau Yeeb Tsim li thiab na. Thov txim ntau ib tsoom phooj ywg, kuv ua tau txhaum, kuv thaij tau qhov txhaum, yog kuv ua qhov tsis zoo los thov txim nej cov phooj ywg hlub kuv. Thaum no ces kuv twb tsis muaj sia lawm, tshuav kuv ib leeg nyob. Txom nyem tshaj plaws cov phooj ywg, ua rau cov me cov phooj ywg nyob zoo xwb. Nrog koj tu siab kawg. Nyob rau peb tsoom mloog thiab tsoom saib txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua yom. Ces tam sim no ces peb twb los mus pom thiab paub hais tias tus tij laug Tsheej Muas thiab tus tij laug Rhawv Lauj nkawd quaj npaum li cas thiab nkawd chim siab npaum li cas. Ua thaum kawg no thov hais rau peb tsoom Hmoob Nyab Laj thiab tshwj xeeb yog peb cov Hmoob Nyab Laj uas tseem muaj lub siab phem na, kom peb txhua leej txhua tus thim xav, txawm koj tshooj YouTube yuav loj yuav me thiab koj tshooj YouTube yuav fab tsiam thiab tsis fab tsiam los peb rau siab ces yeej muaj hnub peb yuav caum cuag luag. Peb cov uas tsis ua lawm kom peb saib mus los thov kom pab txhawb nqa peb cov ua thiab. Thov kom peb sib hlub sib pab, kom peb txhua leej txhua tus thiaj li mus caum cuag luag lwm haiv neeg na. Lub sij hawm no ces thaum kawg no thov kom peb txhua leej txhua tus cov Hmoob uas nyob thoob plaws ntiaj teb tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.